Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс. Райдайӕм уӕдӕ. Бирӕфатерон хӕдзӕртты капиталон рацарӕзты тыххӕй ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны парламенты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комитеты ӕмбырды. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг парламенты цы радон ӕмбырд уыдзӕн, уым депутатты рӕгъмӕ рахӕсдзысты республикон программӕ ӕххӕст кӕныны фарстатӕ. Профилон министрады разамонӕг Тамайты Майрӕн йӕ хатдзӕгты тыххӕй бацӕттӕ кодта доклад. Куыд дзы нысангонд ис, афтӕмӕй бирӕфатерон хӕдзӕртты рацарӕзты программӕ йӕ тыхы бацыд 2007 азы. Уӕд фӕзынд цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады рацарӕзтӕн ӕмархайды фонд, ӕмӕ йӕ хардзӕй ӕххӕстгонд цыдысты ӕмбӕлгӕ куыстытӕ. 2008-ӕй 2013-мӕ азмӕ цалцӕггонд ӕрцыдысты 600 хӕдзары. Хыгъдмӕ бахастой Дыгуры, Кировы ӕмӕ Ӕрӕфы районы цалцӕггӕнинаг хӕдзӕрттӕ. 2014 азы райдыдтой 2038 азмӕ нысангонд чи у, уыцы программӕйыл кусын. Уыцы хыгъдмӕ та бахастой Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ иууылдӕр, ныккӕлынвонг чи сты, уыдонӕй уӕлдай. Ныртӕккӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ капиталонӕй рацарӕзтой 139 хӕдзары. Хъуыддаг цӕмӕй рӕза, уый тыххӕй фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуы цӕрджыты фиддонтӕм. Хуыздӕр сӕ чи фиды, уыдоны хсӕн ис Мӕздӕджы районы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу. Тамайты Майрӕны ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппындӕр чи нӕ фиды капиталон рацарӕзтӕн, уыдоны хсӕн та Ӕрӕфы район ис. Хӕсдарджытимӕ цӕуынц сӕрмагонд куыст. Ацы аз тӕрхондонмӕ бахастой 3000 хъастӕй фылдӕр. Ольгинскӕйы тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕн ног спортивон фӕзуат. Ацы лӕвармӕ хъӕуы цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Уӕлдай ӕхсызгон та уыд сывӕллӕттӕн. Ныр уыдон цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ бакъахдзӕф кӕндзысты аив ӕмӕ рӕсугъд хъазӕн бынатмӕ. Ацы фадат Ольгинскӕйӕн фӕзынд Уӕрӕсейы федералон программӕйы фӕрцы. Ныртӕккӕ арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Байтыдтой уал дзы цъӕх нӕу, йӕ алыварс дӕр ӕхгӕд ӕрцыд. Куыстытӕ кӕронмӕ куы фӕуой, уӕд та дзы сӕвӕрдзысты тренажертӕ. Хъӕуы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Дзлиаты Таймураз нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕуынц. Уый зыны арӕзтадон куыстытӕ кӕй разамындӕй цӕуынц, уый архайдӕй дӕр. Ерматы нӕм махмӕ нӕй, мӕнӕ сывӕллӕттӕ кӕм рацӕуой, сӕхи кӕм ӕрӕхсой, ахӕм бынат нӕм нӕй. Мӕ нын тынг ахсджиаг хабар уыдис мӕ Зӕгъынц, мӕнӕ ацы мӕй кӕронмӕ фӕуыдзӕни мӕ уӕд сывӕллӕттӕ рухс цы уыдзӕнис мӕ чи фӕсахуыр, чи фӕскуыст, ам сӕхи ӕргъӕвдзысты. Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилей сбӕрӕг кодтой, поэт йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕм кодта, уыцы хъӕу Лабӕйы. Уый тыххӕй Хъӕрӕсе-Черкесимӕ гастрольты ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны артисттӕ 37 адӕймагӕй. Цхинвалы культурӕйы фӕсивӕды ӕмӕ спорты хъуыддӕгты разамынды сӕрдар Тасойты Игорь куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бацӕттӕ кодтой егъау ӕмӕ цымыдисаг концертон программӕ. Сӕ курдиат дзы равдыстой сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон», фольклорон къорд «Булӕмӕргъ», стӕй Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Сланты Ацӕмӕз ӕмӕ аивӕдты сгуыхт архайӕг Гӕджиты Жаннӕ. Аивадуарзджытӕн акодтой зындгонд зарджытӕ Ирыстоны номыл. Стӕй Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕрмысыдысты Хетӕгкаты Къостайы ном йӕ цыртдзӕвӕны цур, ӕрбахастой йӕм дидинджытӕ. Стӕй ма бабӕрӕг кодтой Хетӕгкаты Леуаны цырт дӕр. Уый 1768 азы Хъӕрӕсе-Черкесийы хъӕу Лабӕйӕн бындур сӕвӕрдта. Цардысты дзы Нары комӕй рацӕуӕг адӕм. По приглашению главы администрации. Лабӕйы администрацийы сӕргълӕууӕджы курдиатмӕ гӕсгӕ не сфӕлдыстадон къордӕй абалц кодтам уыцы рӕсугъд поселокмӕ. Зӕрдӕхӕлар адӕм дзы кӕй цӕры, уый нӕхи цӕстӕй федтам. Мӕн фӕнды бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын, куыд уазӕгуарзон сты, уый фӕдыл. Нӕ концерт уыди Къостайы удварн ма ныр дӕр ирдӕй бӕрӕг кӕм у, уыцы поселочы. Сӕрыстыр уыдыстӕм, Къоста цы бынӕттыл къахдзӕф кодта, уым кӕй уыдыстӕм, уымӕй. Дыккаг бон абалц кодтам Домбаймӕ экскурсийы. Уым 4000 бӕрзӕндыл ансамбль «Симд-ы» бацыд. Къостайы 160 азы юбилеймӕ нӕ республикӕйы дӕр цы мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыдысты, уыдоны номхыгъдмӕ абон иу бафтыд. Ног Бӕтӕхъойы арӕзт ӕрцыд цымыдисаг брейринг ирон ӕвзагыл, йӕ ном Къостайы фӕндӕгтӕ. Уым сӕ зонындзинӕдтӕ ерысы хуызы равдыстой Рахизфарсы районы скъолаты ахуырдзаутӕ. Уыдон афӕлгӕсыдысты ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы сфӕлдыстадыл. Уыимӕ ма бӕрӕгбон саив кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сценикон равдыстытӕй. Конкурсы архайджыты ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ хатдзӕгтӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Диссаджы цин ныл ӕрцыд Хетӕгкатӕн, нӕ иунӕг Хуыцау. Нӕ республикӕйы Рахизфарсы районы скъолаты ахуырдзаутӕ абон сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой Бӕтӕхъойыхъӕуы астӕуккаг ахуыргӕнӕндоны. Уым абон Хетӕгкаты Къостайы 160 азы райгуырӕн бонмӕ арӕзт ӕрцыд цымыдисаг мадзал. Бацӕттӕ дзы кодтой брейн-ринг ирон ӕвзагӕй. Рахизфарсы районы ахуырады управленийы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты методисты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм хуызы мадзал нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыдис фыццаг хатт. Ӕнӕхъӕн мӕй дӕр кӕнӕм Къостайыл алыхуызон мадзӕлттӕ. Уыди нӕм урочытӕ дӕр, гом урочытӕ лӕвӕрдтой. Мӕнӕ кӕй фӕхонынц, ӕппын алы аз дӕр кӕй кӕнынц Къостайыл аив рӕсугъддӕр чи радзура ӕмдзӕвгӕ, дарддӕр нывӕцӕнты, нывкӕнынады, стӕй ма нӕм тынг ӕнтыстджынӕй сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой ахуырдзаутӕ. Нӕ районы ис станци, техникты станцӕ, мӕгом къухӕй куыд аразынц сылы кӕлмӕрзӕн. Абон Ног Бӕтӕхъойы астӕуккаг скъоламӕ ӕрбамбырд сты Рахизфарсы районы скъолаты ахуырдзаутӕ. Уыдон сты Брутӕй, Зӕронд хъӕуӕй, Хуымӕллӕг, Заманхъул, Ольгинскӕ ӕмӕ Зилгӕйӕ. Уыдон иууылдӕр сӕхи цӕттӕ кодтой цалдӕр мӕйы дӕргъы. Сӕ ахуыргӕнджытимӕ афӕлгӕсыдысты ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы сфӕлдыстадыл. Дзӕвгар рӕстӕг ахуыр кодтой йе мдзӕвгӕтӕ ӕмӕ йӕ уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ. Уыимӕ ма бацӕттӕ кодтой чысыл сценикон равдыстытӕ дӕр. Брейн-ринг арӕзт ӕрцыдис ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг къӕпхӕны скъоладзаутӕ ерысы хуызы радзырдтой сӕ хъӕуы тыххӕй. Дыккаг этапы та ахуырдзаутӕ дзуапп лӕвӕрдтой фарстатӕн. Ӕртыккаджы та бакастысты Хетӕгкаты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Зилгӕйы астӕуккаг скъолайы иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг Дудайты Изольдӕ дӕр абон ӕрбацыдис ардӕм йе мкъласонтимӕ. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй йӕ фӕнды ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг суӕвын. Уымӕн уӕлдай ӕхсызгон у, ацы мадзалы кӕй архайы, уый. Мадзал мын сразӕнгард кодта нӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Сидахъаты Дамирӕ Борисовнӕ ӕмӕ Залинӕ Индрисовнӕ. Тынг хъӕлдзӕгӕй бацӕттӕ кодтам нӕхи ацы мадзалмӕ. Радта нын чингуытӕ Къостайы тыххӕй бакӕсӕм. Мӕм тынг хъӕлдзӕг уыдис, мӕхи куы цӕттӕ кодтон. Рахизфарсы районы ахуырады разамынды хъӕппӕрисӕй ныры онг арӕзт цӕуынц бирӕ алыхуызон конкурстӕ. Уыдон канд Хетӕгкаты Къостайы номимӕ баст не сты, фӕлӕ ма иннӕ зындгонд фыстытимӕ дӕр. Уыцы ӕппӕт ерыстӕ скъоладзаутӕн пайда сты. Фыццаджыдӕр зонгӕ кӕнынц историон ӕмӕ наукон хабӕрттимӕ, дыккаджы та ӕмхиц кӕнынц сӕ мадӕлон ӕвзагмӕ. Афтӕ хъуыды кӕны Ног Бӕтӕхъойы скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Уататы Верӕ. Мӕ ныфс бахастон, цӕмӕй Йосы брейлинг арӕзт ӕрцӕуа Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы скъолайы. Ӕмӕ радтам уагӕвӕрд. Уыцы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ алы скъолайы дӕр куыстой ӕмӕ абон федтам, цавӕр зонындзинӕдтӕ равдыстой нӕ районы сывӕллӕттӕ, уый. Нӕ районы нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, республикӕйы дӕр ахӕм уавӕр нӕма уыди. Ӕмӕ уадз ӕмӕ сывӕллӕттӕ ахӕм иронау, ома ирон уавӕры зоной не сфӕлдыстад дӕр, не гъдӕуттӕ дӕр, нӕ алы хабӕрттӕ дӕр. Ацы бӕрӕгбонмӕ абон саккаг кодтой бирӕ уазджытӕ. Уыдоны хсӕн Рахизфарсы районы куырыхон хистӕртӕ, ахуырад ӕмӕ наукӕйы кадджын минӕвӕрттӕ. Семӕ ма нӕ горӕты Хетӕгкаты Къостайы мемориалон музейы сӕргълӕууӕг Габеты Лаурӕ дӕр. Ӕстӕм къласы онг фӕахуыр кодтон ацы скъолайы, стӕй уӕд фӕдӕн фыццӕгӕм Беслӕныхъӕуы скъола. Ӕмӕ мӕм мӕ ахуыргӕнӕг мӕ размӕ куы рбадзырдта ӕмӕ мын куы загъта, мӕнӕ мӕ ахӕм хъуыды сывзӕрыд Верӕмӕ, Уататы Верӕмӕ, уӕд сразы дӕн. Фӕлӕ афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, ӕмӕ дзы мӕхӕдӕг разамонӕг кӕй уыдзынӕн, уый. Брейн-рингы кӕронбӕттӕн скодтой хатдзӕгтӕ ӕмӕ равзӕрстой Рахизфарсы районы хуыздӕр скъолатӕ. Ӕртыккаг бынат бацахста Хуымӕллӕджы скъола. Дыккаг зӕронд Бӕтӕхъойы ахуырдзаутӕ, фыццаг бынат та бацахста Зилгӕйы скъола. Алы архайӕгӕн дӕр радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Къутӕрты Айдӕ Хъӕбӕлоты Дианӕ, ахӕм хабӕрттӕ. Ирон кинойы бонтӕ цӕуынц Краснодары. Мадзал Краснодары крайы министрад сарӕзта фыццаг хатт. Кинойы бӕрӕгбон цӕуы ӕвддӕсӕмӕй дыууын дыккӕгӕм октябры онг. Краснодары цӕрджытӕн фадат ис ирон сфӕлдыстад ӕмӕ ирон националон культурӕ хуыздӕр банкъарын. Бӕрӕгбоны уазджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта ирон ӕхсӕнады разамонӕг Краснодары крайы Хӕблиты Виталий. Кубань кинойы кинозалы уыд ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл равдыст дӕр. Фенӕн дзы уыд поэты къухӕй фыст нывтӕ ӕмӕ къамтӕ. Краснодары крайы цӕрджыты Къостайы цардвӕндагимӕ хуыздӕр базонгӕ кӕнын уыд Краснодары Пушкины номыл наукон чиныгдоны хъӕппӕрис. Ирон кинойы бонтӕ бабӕрӕг кодта Краснодары крайы культурӕйы министры хӕдивӕг дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Къостайы аивад у рухстауӕн ӕмӕ алы адӕмыхӕттыты иудзинадӕн хорз бындур. Бӕрӕгбоны уазджытӕ федтой цӕгатирыстойнаг киностудийы ист ӕнӕмӕлгӕ кинонывтӕ. Фатима, Весь мир мой храм, Кто ты, король Артур ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ирон кинойы бонтӕ Краснодары крайы фӕуыдзысты райсом Цориты Султаны киноныв Туалгом сердце Кавказа-йӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Гогаты Маратӕн ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты сараздзысты концерт Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 160 азы фӕдыл. Ацы аз республикӕ бӕрӕг кӕны поэты райгуырды юбилей алыхуызон кадджын мадзӕлттӕй. Университетӕн та уӕлдай ахсджиаг аз фӕци. Университет ныр 80 азы хӕссы Къостайы ном ӕмӕ уыцы бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кодта гала-концерт. Арӕзт ӕрцӕудзӕн дыууын дыккӕгӕм октябры университеты концертон залы. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон 2019 аз баста поэты номимӕ. Университет арӕзт ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон наукон-практикон конференци Коста Хетагуров в контексте культуры России. Университеты студенттӕ та бабӕрӕг кодтой Цӕгат Кавказы мидӕг Хетӕгкаты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстад цы бынӕттимӕ баст у, уыдон. Уымӕй уӕлдай ма ахуыргӕнӕндоны ратӕлмац кодтой фӕндзай ӕртӕ ӕмдзӕвгӕйы ирон фӕндырӕй нырыккон францусаг ӕвзагмӕ. Историйы факультеты та арӕзт ӕрцыд квест «Коста 160». Мӕздӕджы районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕхсӕнады уӕнгтимӕ аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Шофыртӕн ӕмбарын кӕнынц, куыд вазыгджын у хӕдтулгӕтыл цӕугӕйӕ сывӕллӕттыл чи хӕцы, ахӕм дзауматӕй ӕмӕ ӕдасдзинады гӕрзтӕй пайда кӕнын. Полициӕгтӕ ныхас кӕнынц Мӕздӕджы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ныййарджытимӕ. Зонгӕ сӕ кӕнынц сывӕллӕтты хӕдтулгӕты ласыны фӕткимӕ. Уыимӕ ма инспектортӕ бӕлвырд кӕнынц, сывӕллӕтты ласгӕ фӕндаггон змӕлды фӕтк цы шофыртӕ халынц, уыдоны. Ӕвддӕсӕмӕй нудӕсӕм октябрмӕ ахӕм уагхӕлдтытӕм гӕсгӕ байгом кодтой ӕртӕ административон хъуыддаджы. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ шофырты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, сывӕллӕтты хӕдтулгӕты ласын кӕй хъӕуы ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ ӕмӕ транспорты миниуджытӕ зӕрдыл даргӕйӕ. Дыууадӕсазон кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕтты та ласын ӕмбӕлы ӕрмӕстдӕр сывӕллоныл чи хӕцы, ахӕм сӕрмагонд дзаумӕттӕй пайда кӕнгӕйӕ. Уыдон хъуамӕ сывӕллоны уӕз ӕмӕ бӕрзӕндӕн дзуапп дӕттой. Туркаг горӕт Анталияйы байгом дыккаг ӕппӕтадӕмон фестиваль «Истоки». Арӕзт цӕуы Турчы Уӕрӕсейы культурӕйы бонты фӕлгӕты. Ирон культурӕйы фестивалы равдисдзысты оперон зарӕггӕнӕг Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Амага Готти, мӕскуыйаг ансамбль «Алания-йы солисткӕ, Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Цхуырбаты Алана, ӕппӕтадӕмон вокалон ӕркасты лауреат Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенткӕ Харебаты Марта. Фестиваль байгом кодтой ирон зарджытӕ ӕмӕ ирон национ кӕфтытӕй. Къуырийы дӕргъы артисттӕ рацӕудзысты Турчы алы горӕтты сценӕтӕм. Уымӕй уӕлдай ма бацархайдзысты ӕппӕтадӕмон дипломон форум «Карловские чтения-йы». Се мзӕххонты фенынмӕ ӕмӕ сын арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыдысты Турчы ирон ӕхсӕнады уӕнгтӕ дӕр. Уӕрӕсейы боксы федераци фӕнд кӕны реванш саразын уӕрӕсейаг боксер Гасситы Мурат ӕмӕ украинаг спортсмен Александр Усикы хсӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион агентад ТАСС. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, спортсменты фыццаг фембӕлд арӕзт ӕрцыд дыууын фыццӕгӕм июлы 2008 азы ӕппӕтдунеон боксы суперсерийы фӕлгӕты. Александр Усик уым рамбылдта ӕмӕ сси дунейы уӕлахиздзау. Спортивон фембӕлды фӕстӕ дыууӕ боксеры дӕр рахызтысты ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзмӕ. Александр Усик ног уӕзы фыццаг хатт хӕцыд октябры райдиан ӕмӕ рамбылдта йӕ ныхмӕлӕууӕджы. Гасситы Мурат та ног уӕзы иу хатт дӕр нӕма хӕцыд йе нӕниздзинады аххосӕй. Фыццаг хатт ацы уӕзы рингмӕ рацӕуынмӕ хъавы декабры райдиан Америкӕйы. Цыппӕрӕм ноябры Беслӕны ипподромы бӕхты дугъ уадздзысты. Мадзал арӕзт ӕрцӕудзӕн адӕмон иудзинады боны кадӕн. Дугъ райдайдзӕн 11 сахаты ӕмӕ 30 минутыл. Уымӕй уӕлдай ма уыцы бон республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн культурон программӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кӕндзысты хиирхӕфсӕн фӕзтӕ. Бынаты ма сараздзысты нывтӕ, сувениртӕ ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон продукцийы равдыстытӕ. Цӕгат Ирыстоны ныффысдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон географион диктант. Кӕй фӕнда, уыдонӕн сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕндзысты дыууын ӕвдӕм октябры боны 12 сахатыл. Диктант сараздзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл. Ахуырадон акци ацӕудзӕн фӕндзӕм хатт. Бацархайыны фадат цы уыдзӕн се ппӕтӕн дӕр. Диктант уыдзӕн цыппар вариантӕй. Иу вариант Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты цӕрджытӕн, иннӕ онлайн хуызы, ӕртыккаг цӕстӕй ӕвзӕр чи уыны, уыдонӕн, цыппӕрӕм та демонстрацион, демонстрационный кӕй хонынц, ахӕм. Варианттӕ уыдзысты уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтыл. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ фыццаг географион диктант уыд 2015 азы. Ивгъуыд азы диктант ныффыстой дунейы 97 бӕстӕйы. Цыппар азмӕ географион диктант ныффыстой милуан адӕймагмӕ ввахс. Ныр та уал цыбыр рекламӕ банхъӕлмӕ кӕсут. Тагъд атӕхдзӕни. Эфир ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ацы азы хӕст кӕны дӕс азы нӕ республикӕйы фӕсивӕды социализацийы центрыл. Йӕ сӕйраг хӕсыл нымайы ӕнахъом сабитӕм паддзахады ӕргом аздахын. Центры кусджытӕ хъахъхъӕнынц ӕрыгон фӕлтӕры бартӕ, архайынц зынвадаты бахауӕг чызджытӕ ӕмӕ лӕппуты уаргъ фенцондӕр кӕныныл. Сӕ куысты ахсджиагдӕр хъуыддагыл та нымайынц сидзӕрӕй кӕнӕ ӕнӕххӕст бинонты хсӕн чи хъомыл кӕны, ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хыгъды ӕвӕрд чи ис, уыдонимӕ бӕстондӕр кусын. Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам фӕсивӕды социализацийы центры директор Батиаты Дианӕйы. Диана, де зӕр хорз, бузныг кӕй нӕм саккаг кодтай абон. Фӕсивӕды социализацийы центры ис психологтӕ, уый зонын. Уымӕй уӕлдай ма дзы цавӕр специалисттӕ кусы? Куыд ӕй загътат, афтӕмӕй алы хайады дӕр байгом сты алы нӕ центры хайадтӕ ӕмӕ дзы кусынц психологтӕ, фыдракӕнды ныхмӕ специалисттӕ ӕмӕ юристытӕ. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, вазыгджын хабар у ӕмӕ нӕ профилактикон мероприятитӕ кӕнӕм скъоладзаутимӕ. Алы бон дӕр, алы скъолайы дӕр, Дзӕуджыхъӕумӕ районы дӕр лекцитӕ фӕкӕсӕм ӕмӕ тренинговый программӕтӕ фӕаразӕм. Уыцы тренингтӕ сты уый тыххӕй, цӕмӕй райсом бон не рыгон фӕлтӕрмӕ нӕ фӕсивӕд макуы раздахой се ргом наркотикты рдӕм, нуӕзтмӕ ӕмӕ тамакойы рдӕм. Скъоладзауты загътай, фӕлӕ кӕцы кълӕсты? Хистӕркъласонтимӕ ӕрмӕстдӕр? Хистӕркъласӕгтимӕ Фарӕстӕм къласӕй фарӕстӕм ӕмӕ дӕсӕм къласӕгтимӕ. Куыд арӕх вӕййынц уыцы лекцитӕ сӕ схонӕн ӕви тренингтӕ, цы хуызы фӕцӕуынц? Хуыйнынц тренингтӕ ӕмӕ вӕййынц алы бон дӕр. Фондз боны бӕрц фыдракӕнды ныхмӕ специалисттӕ амонынц сын, цӕмӕй рӕстӕгӕй ӕвзӕр митӕ ма кӕной, уый тыххӕй. Уый канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ сымах фӕцӕут районтӕм дӕр, нӕ? Алы районы дӕр у. Ӕмӕ фылдӕр куысты уӕддӕр ӕргом цӕмӕ здахут, мӕнӕ куы фӕкусут, цы сын ӕмбарын кӕнут, уымӕй уӕлдай мӕнӕ наркотикты ныхмӕ, экстремизмы ныхмӕ, мӕ уый канд лекцитӕм ӕмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уаид мӕнӕ исты тренингы хуызы сын ӕй куы мбарын кӕниккат ӕви раст нӕ дӕн? Скъоладзаутимӕ афтиддӕр нӕ кусӕм, мах кусӕм зын хъомылгӕнӕн ӕрыгӕттимӕ. Стӕй мӕнӕ зын уавӕрты цы сывӕллӕттӕ ис, уыдонӕн та аразӕм профилактикон мероприятитӕ. Куыд зӕгъгӕ вӕййы, курдиатмӕ гӕсгӕ йӕ сывӕллон куы фӕзӕгъы, саразут ма нын мадзӕлттӕ, уыдон сты фӕлладуадзӕн мадзӕлттӕ. Ахӕмтӕ ӕмӕ спортивон акцитӕ, социалон лекцитӕ. Афтӕ семӕ кусӕм. Ӕмӕ мӕнӕ карӕй куы райсӕм, нӕ уӕд, уӕд кӕимӕ зындӕр у кусын? Стӕй цавӕр зындзинӕдтӕ хистӕркъласонтӕм мӕ гӕсгӕ сымах 30 азы онг, нӕ уӕ кар? 30 азы уӕд, фӕлӕ афтӕ дӕр вӕййы ӕмӕ дӕсазыдзӕд ахуырдзаутимӕ дӕр мах фӕкусӕм. Уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллонӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фаг кӕны, цӕмӕй йемӕ хистӕры ӕрмӕстдӕр ныхас ракӕна. Ахӕм занятитӕ дӕр уый тыххӕй кӕнӕм. Диана, ма уӕ бӕрны та цас цал азы вӕййынц, цас мӕнӕ уӕ хыгъды, ома, кӕд сӕ аиуварс кӕнут ӕви? Цалынмӕ сывӕллон ахуырад нӕ фӕуа, уӕдмӕ. Стӕй алыхуызон занятитӕ куы фӕвӕййынц, уӕд сӕ нӕ профилактикон фӕлладуадзӕн мадзӕлттӕм дӕр ӕрбахонӕм. Уый специалисттӕ, специалисттӕ уыдон хатдзӕгтӕ скӕнынц, нӕ психологтӕ. Ӕмӕ афтӕ мӕнӕ хъӕндзинӕдтыл куы рахизӕм, уӕд цӕмӕй куыд раст фарст куыд радтон, цух цӕмӕй ййафынц? Растдӕр фылдӕр ргом цӕмӕ аздахын хъӕуы? Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ у, ӕмӕ фылдӕр нӕ фӕлтӕримӕ сӕ хистӕртӕ дзургӕ дӕр нӕ кӕнынц. Ма алцыдӕр цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, бинонтӕй, стӕй хистӕртӕй. Хистӕр йӕ сывӕллонимӕ куы нӕ дзура ӕмӕ йын йе гъдау куы не вдиса, йӕ фады бӕрцӕй, йӕ дзаумайы дарӕсӕй, йӕ ныхасы хъӕдӕй йӕм фӕлмӕн куы нӕ дзура, уӕд цыдӕриддӕр сывӕллон ӕвзӕрдзинадӕй уыны йӕ бинонты ӕмӕ йӕ хистӕрты, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, фӕзмгӕ дӕр кӕны. Уымӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕй хуыздӕр ницы и. Сывӕллонимӕ куы дзурай, уӕд уымӕй хуыздӕр. Ӕнӕмӕнг разы дӕн Диана демӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, спортивон акцитӕ дӕр фӕаразут, культурон акцитӕ, уыдон тыххӕй ма нын радзур. Куыд арӕх сӕ фӕаразут, стӕй куыд фӕцӕуынц? Афтӕ ма алы бон дӕр цы фӕаразӕм, уыдон сты, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ фӕллад дӕр ауадзой, уый тыххӕй дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, се ргом ӕвзӕр митӕм ма дарой, уый тыххӕй сын уыцы рӕстӕг исты хорздзинӕдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Уыдон дӕр ӕрвылбон, алы бон дӕр фӕаразут ахӕм Афтӕ вӕййы ӕмӕ алы бон дӕр, уый тыххӕй ма алы районы дӕр нӕм ис хайадтӕ, афтӕ дзы рауайы. Мӕ мӕнӕ трудный подросток, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уыдонимӕ та цы куыст цӕуы уӕ центры? Уыцы зын хъомылгӕнӕн ӕрыгӕтты ӕмӕ, куыд ӕз дзырдтон, мӕнӕ зын уавӕры цы сывӕллӕттӕ цӕрынц, уыдон ӕрбакӕнӕм нӕ социалон акцитӕ. Ма афтӕ немӕ махимӕ семӕ фӕныхӕстӕ кӕнӕм, ӕвзӕр митӕ цӕмӕй ма кӕной, уый тыххӕй. Уӕд центр у Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты дӕлбар раст дӕн, нӕ? Ӕмӕ ма кӕд искӕимӕ ма ӕмгуыст кӕнут исты организацитимӕ, мыййаг? Ахуырады министрад дӕр у, уый у мидхъуыддӕгты министрад, алыхуызон ведомствотӕ. Чидӕриддӕр кусы фӕлтӕримӕ ӕмӕ сывӕллӕттимӕ, уыдонимӕ ӕмгуыст кӕнӕм мах иууылдӕр. Ӕмӕ мын афтӕ бӕрӕггӕнӕнтыл куы ауайӕм, уӕд цал хъомылгӕнинаджы уӕм и, цал Ер афӕдзы бӕрц бакусӕм 22 сывӕллонимӕ. Афтӕ сӕ куы банымайӕм кӕрӕй-кӕронмӕ, уырдӕм хауынц тренингон, тренингон занятитӕ дӕр, уырдӕм хауынц фӕлладуадзӕн мадзӕлттӕ. Ӕппӕтӕй уыйбӕрц нын рауайы. Истӕмӕ хицӕн кӕнынц мӕнӕ хъӕуты цы куысттӕ аразут, ивддзинӕдтӕ дзы ис мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы? Нӕ, ӕрмӕст мах кӕнӕм иу куыст, цӕмӕй сывӕллӕттӕ райсом бон ӕвзӕр митӕ ма кӕной, райсом бон се ргом макуы раздахой тамакомӕ ӕмӕ нозтмӕ. Ӕрмӕстдӕр ууыл, ӕвӕццӕгӕн, архайынц нӕ кусджытӕ. Мӕ мӕнӕ уӕ куыст Баххуыс сын кӕнут мын афтӕ исты пайдайаг разыны уӕ куыст, куыд уынут дзы исты мӕнӕ, ну, куыд ӕй зӕгъон, Раззаггай нӕ мероприятитӕ фӕстӕ алы хатт дӕр нӕм баззайынц, мӕнӕ волонтертӕ кӕй хонынц, доброволецтӕ, уыцы сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ телефонӕй дӕр нӕм арӕх ӕрбадзурынц, Афтӕ бирӕтӕ афтӕ ис, ӕмӕ сӕ бинонтимӕ дӕр нӕ чи базонгӕ кодтой. Стӕй мӕнӕ ма ацы азы нӕм бирӕ нысантӕ ис. Фӕнды нӕ мӕнӕ цы тренингтӕ кӕнӕм, уыцы тренингтӕ ирон ӕвзагыл ратӕлмац кӕнӕм. Мӕ ног азы кӕд нӕ къухы бафта, уӕд уыцы тренингон программӕтӕ кӕндзыстӕм иронау. Иуырдыгӕй нӕ профилактикон куыст цӕудзӕни, куыд нӕ фӕнды, афтӕмӕй, иннӕрдыгӕй та сывӕллӕттӕ дӕр се ргом мадӕлон ӕвзагмӕ Раздӕхдзысты, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ хистӕр 30 азы кӕуыл цӕуы, уыдон зын зӕгъӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ сывӕллӕттӕ ма сты, фӕлӕ уыдонимӕ зындӕр кусын нӕ вӕййы, ӕндӕр ӕндӕрхуызон кусут ӕви уыдонимӕ дӕр алы Уыдонимӕ дӕр афтӕ кусӕм, хистӕртӕ, гыццыл хистӕр чи у, уый та кӕстӕримӕ райдайдзӕни кусын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕхи мадзӕлттӕм сӕ куы бахонӕм ӕмӕ куы фенынц, цӕй тыххӕй тох кӕнӕм ӕмӕ цӕуыл дзурӕм ӕмӕ цӕмӕн райсом бон нӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕх цард кӕной, уый тыххӕй архайӕм. Райсом бон, тыххӕй кӕд загътай, райсом бонмӕ ма цавӕр плӕнттӕй, цавӕр куыст аразынмӕ хъавут? Куыдӕй загътон, профилактикон программӕтӕ кӕндзыстӕм иронау. Мадӕлон ӕвзаг цӕмӕй хуыздӕр зоной сывӕллӕттӕ, стӕй ма кӕд гӕнӕнтӕ ӕмӕ нӕ кӕд нӕ къухы бафта, уӕд ма кӕндзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕгъдӕутты лекцитӕ. Уыдон райсом бон. Чи зоны, уже нӕ къухты бафтдзысты уыцы хабӕрттӕ. Зӕрдӕ дардзыстӕм мӕм бафтдзысты, ӕнӕмӕнг стыр бузныг, Дианӕ, нӕ мӕ дзуаппытӕ, мӕ фӕрстӕм мын бӕлвырд дзуаппытӕ кӕй радтай, уый фӕдыл. Ӕз та ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд фӕсивӕды социализацийы центры директор Дзӕуджыхъӕуы Батиаты Дианӕ. Ныхас кодтам, центр сывӕллӕттимӕ цы ахадгӕ куыст кӕны, ууыл. Республикӕйы иугонд командӕ йӕхи цӕттӕ кӕны профессионалон дӕсныйады фӕндзӕм чемпионат Абилимпикс 2010-мӕ. Конкурсы кӕронбӕттӕн ацӕудзӕн Мӕскуыйы ӕстдӕсӕмӕй дыууын дыккӕгӕм ноябрмӕ. Архайынц дзы, се нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ сӕ авналӕнтӕ цыбыр кӕмӕн сты, уыцы ӕрыгон адӕймӕгтӕ. Уыимӕ ма нӕ республикӕйы профессионалон ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ. Дзырд Абилимпикс тӕлмацгондӕй амоны иухуызон гӕнӕнты олимпиадӕ. Националон чемпионаты сарӕхстдзинад ӕвдисдзысты 800 адӕймагӕй фылдӕр. Мӕскуымӕ ӕрбацӕудзысты Уӕрӕсейы 84 регионӕй минӕвӕрттӕ. Кӕронбӕттӕн ерысты сӕхи фӕлвардзысты фараст адӕймаджы. Конкурс хъӕздыг уыдзӕн цымыдисаг фембӕлдтытӕ ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕй. Конкурсантты арӕхстдзинадӕн аргъ кӕндзӕн 300 экспертӕй фылдӕр. Хуыздӕртӕ хорзӕхгонд ӕрцӕудзысты кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыдзӕн сӕрмагонд призты хицӕуттӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2008 азы цӕгатирыстойнаг минӕвӕрттӕ Мӕскуыйы кӕй рамбылдтой дыууӕ бронзӕ ӕмӕ иу сызгъӕрин майдан. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академи сси фыццаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон, нӕ республикӕйы велосипедты ӕрӕвӕрӕн сӕрмагонд бынат кӕм ис, ахӕм. Сарӕзтой йӕ проект «Поехали вперед»-ы фӕлгӕты. Хӕрдзтӕ та бафыстой гранты руаджы. Рамбылдта йӕ педиатрон факультеты ӕртыккаг курсы студенткӕ Виктория Лагунова. Йӕ проект та равдыста форум Машук-ы. Проекты сӕйраг хӕс у велосипедон инфраструктурӕ Дзӕуджыхъӕуы рӕзын кӕнын, стӕй ӕнӕниз цардыуаг горӕт ӕмӕ республикӕйы цӕрджыты хсӕн парахат кӕнын. Велосипедон транспорт рагӕй дӕр ӕгас дунейы нымад у экологон ӕгъдауӕй ӕппӕты ӕдасдӕрыл, стӕй ӕнӕниздзинадӕн дӕр ахъаззагдӕрыл. Уыимӕ ма горӕты тыхджын змӕлды уавӕрты велосипедыл тагъддӕр бахӕццӕ уӕвӕн ис хъӕугӕ бынатмӕ, стӕй у бюджетон транспортыл нымад. Уый та студенттӕн уӕлдай ахсджиаг у. Парковкӕйы ис сӕрмагонд QR-кодтӕ. Камерӕ сӕм куы ныддарай, уӕд ис проекты мидисмӕ базонгӕ уӕвын. Тагъд рӕстӕджы та медиакадемийы студенттӕн сараздзысты велосипедтыл иумӕйаг дугътӕ. Ӕрмӕст Кавказы нӕ, фӕлӕ ӕгас Уӕрӕсейы парахат кӕны тӕрхъусы дзидза ӕмӕ йын ӕлхӕнджытӕ дӕр ис. Ацы сырты хӕдзары чи дары, уыцы адӕмы нымӕц гыццыл нӕу. Къабазы фӕзынд амалхъом адӕм дӕр. Ацы цӕрӕгойтӕ дарыны сусӕгдзинӕдтӕ ныр дыууын азӕй фылдӕр бӕрӕг кӕны Куыдзеты Мамука. Ис ӕм хи хӕдзарад дӕр заводы поселочы. Пайдайаг куыст у ӕви нӕу, уый базыдта ме мкусӕг Хъараты Маринӕ. Куыдзеты Мамукайы райсомы куыстытӕ райдайынц йӕ чысыл тӕрхъусты фермӕйы. Зилы ӕмӕ ӕфсады хъусой цӕрӕгойты. Ӕрмӕст уый фӕстӕ ацӕуы куыстмӕ. Сабибонтӕй нырмӕ уарзы ацы хъусджын сырдты. Ныртӕккӕ ма сӕ руаджы йӕ бинонты дӕр дары. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй нӕ хъуыды кӕны, сӕ хӕдзары тӕрхъустӕ кӕд нӕ уыд, уый. Ныр 20 азы дӕргъы кӕны сӕ куыст. Уыимӕ ма цӕрӕгойты тыххӕй алцыдӕр зоны. Уыйас сӕ дарӕн мӕ куыддӕриддӕр бахизын, афтӕ кроликмӕ куы бакӕсын йӕ цӕстӕнгасмӕ, уӕд ӕй сразу базынын, цӕмӕй рынчын уыд уый дӕр базонын байдайын. Афтӕ сыл ахуыр дӕн уже. Сразу уыцы бонӕй куы нӕ базонай, уӕд все, уыцы дыууӕ боны фӕстӕ кролик мӕлгӕ кӕны. Куыдзеты Мамукъайы фермӕйы ис алыхуызон мыггӕгты тӕрхъустӕ. Алкӕмӕ дӕр сӕ хъӕуы ӕргом здахын. Немыцаг ризын ӕппӕты стырдӕр мыггаг, хонынц ма йӕ немыцаг уӕйыг. Ацы тӕрхъустӕн сӕ уӕз 12 килограммы онг вӕййы. Зондджын ӕмӕ коммӕгӕс сты, хицаумӕ дӕр хорз хъусынц. Ацы хӕрзхаст тӕрхъус йӕ ас гӕнӕн ис ӕмӕ суа 80 сантиметры, йӕ хъусты та 15-20 сантиметры. Ацы тӕрхъусты мыггаг фӕзынд ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы Фландрийы, нудӕсӕм ӕнусы та йӕ апарахат кодтой Германийы. Ног цӕрӕнбынат сын ссардтой Ирыстоны дӕр. Цӕмӕй сырдтӕ ахӕм хӕрзхаст уой, уый тыххӕй хъӕуы сӕрмагонд хӕринӕгтӕ. Сӕйрагдӕр у сӕ бӕрц. Ӕз кӕнын афтӕ. Лӕппынджынтӕ чи вӕййынц, маткӕтӕ мӕнӕ лӕппынтӕ кӕмӕ вӕййы, уыдонӕн гранула хӕрын кӕнын. Специальный гранула мӕнӕ кроличий корм. Мӕ сын уый хӕрын кӕнӕн. Йен молодняк чи цы гыццыл, мӕнӕ гыццылтӕ 5 месяца, после 2 месяца, уыдонӕн та хӕрын кӕнын ячменьмӕ гранулаимӕ хӕццӕ. Гранула сын куы хӕрын кӕнай, уӕд гӕрз уыдзысты уыдон. Мӕ фӕстӕ потомство нал дӕттынц. Ныртӕккӕ фермӕйы ис фӕндзай тӕрхъусӕй фылдӕр. Уымӕй дӕр ма алы кары. Фермер сарӕзта сӕрмагонд хыгъд алы сырдӕн дӕр. Ӕмӕ дзы бӕрӕг кӕны сӕ алкӕмӕн дӕр йӕ кар, йӕ хицӕндзинӕдтӕ, йӕ уӕз, уыимӕ ма лӕппынтӕ дӕр кӕд рауадздзӕн, уыцы рӕстӕг дӕр. Ныртӕккӕ дӕр сӕ нымӕцыл бафтыд. Рухс федтой 17 тӕрхъусы. Сӕрдзын уымӕй вӕййын байдалы. Мӕ помещение мидӕг хъуамӕ уа вентиляционный люктӕ дзӕбӕх арӕзт. Мӕ мӕнӕн ахӕм не сты. Нӕй уавӕртӕ афтӕ саразон, уый. Мӕ тӕвды нӕ фӕразынц. Зымӕг ма фӕразынц, зымӕг еду 30 градусӕн дӕр фӕразы, фӕлӕ сӕрд тынг еду кролик не хӕссы, тӕвд нӕ хӕссы. 20 градусӕй фылдӕр куы фембӕла, уӕд уже тыхсы. Тӕрхъусты бацагурынц ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма нӕ бӕстӕйы иннӕ регионты дӕр. Зӕгъӕм, арӕх сӕ ӕрвиты Дагестан, Армени, Мӕхъхъӕл, Пятигорск ӕмӕ ӕндӕр бынӕттӕм. Фермер куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ бирӕгӕйттӕй ӕлхӕнынц, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сӕ дарддӕр дӕр кӕй дардзӕн ӕмӕ парахат кӕндзӕн. Хъараты Маринӕ, Каджаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг хорз хабӕрттӕ хъусут ӕнӕниз ма амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.